Le choc brise le silence quand l'épée tombe, et le marbre vibre sous le métal. La couronne se fend, et l'air sent le fer froid. Éléanore serre le sol et murmure « Qui m'a trahi ?» Les flammes vacillent, renvoyant des ombres longues. Le bourdonnement du vent traverse les vitraux fendus. Le cœur d'Aurelle bat fort. Il craint de n'être qu'un pion. Le mentor Bastien dit « Reste lucide ». Sa voix tremble. Morgana observe, immobile, comme une statue qui respire le mensonge. Les tentures sentent la fumée et le sel des larmes. Le fantôme d'Isolde flotte dans le regard d'Éléanore. Plus regret. Maël avance main sur la garde. Prêt mais tardif. Éléanore dit « La malédiction vit dans nos noms. » Une goutte de sang s'élargit comme une lune sombre. Des pas s'approchent, lents, certains. Le fer gratte la pierre. La porte grince, et un souffle froid éteint une bougie qui franchit le seuil avec ce silence brutal. Le vacarme s'éteint, et la chambre respire comme une bête blessée. Éléanore dit « Le froid me suit ». Sa voix gratte le silence. L'odeur du suif et du sang flotte, lourde. Aurelle veut agir, mais la peur le retient. Il craint d'être le mensonge d'un autre. Bastien dit, observe, puis frappe. Son conseil est simple, dur. Morgana sourit sans dents. Le feu crisse et lance des étincelles bleues. Maël écoute le couloir. Maël écoute le couloir, chaque pas comme un tambour. Le vent fait chanter les vitraux. Note brisée. Éléanore fixe la porte, persuadée que la réponse s'y cache. Le cœur du palais bat lentement. Si le prochain souffle apporte un nom, oseront-ils l'entendre? Aurelle se souvient d'un serment près des jardins d'hiver. La neige de jadis craquait sous ses bottes. Éléanore a dit protège le nom. Ce souvenir brûle. Aujourd'hui, le nom est un piège. Bastien voit le doute et dit la peur est un hameçon. Le feu claque, rythme sec, Morgana glisse. Les héritiers doivent aimer la vérité. Sa voix est douce, coupant. Maël hoche la tête vers l'ombre qui stagne à la porte. Le froid tient la pièce comme une mâchoire. Aurelle veut protéger. Mais quoi? Si l'alignement, la vérité qui approche, rendra-t-elle sa lame plus lourde que son cœur? Éléanore reprend souffle, chaque mot une marche gravie. Je n'ai pas fui, dit-elle. Ses doigts cherchent la couronne brisée, les gemmes lui renvoient un passé lourd. Bastien jure bas, priant pour un signe. Morgana avance d'un pas, robe comme une ombre liquide. Maël dit, un pas au couloir. Le son revient puis meurt. Le feu baise, et l'odeur de cire froide s'impose. Aurelle ferme les yeux pour calmer la rage. Le palais gémit. Un déclic résonne derrière la porte, net et précis. Ce déclic ouvre-t-il la vérité ou la lame d'un autre piège? La flamme centrale agonise, et la chambre entre dans une nuit plus dure. Éléanore murmure une prière sans nom. Aurelle dit « Je te défendrai ». Sa voix tremble, honnête. Bastien lève deux doigts, ordre d'attendre. Le vent fait pleurer les vitraux. Morgana tourne l'anneau à son doigt, signe ancien. Maël glisse vers la porte, pas feutré. Le métal répond, timbre creux. Le parfum de la poussière monte, amer. Les murs conservent une mémoire qu'il refuse de livrer. Un souffle derrière le battant, comme un aveu retenu. Quand la porte cédera, ce qui entre sera-t-il sauveur ou souvenir qui tue?
La cloche d'alarme déchire la nuit, et les couloirs vibrent comme des cordes. Le palais respire la panique. Aurel court, le souffle brûlant, et ses bottes claquent sur la pierre froide. Maël dit, à gauche, piège à droite. La lueur des torches hurle au mur. Bastien suit, lourd mais précis. Fais confiance à tes yeux, dit-il. Aurel ne sait plus à qui croire. Le grondement des gardes monte, foule de pas, métal contre métal. Morgana murmure quelque part. Les ombres obéissent. La flamme vacille, et une tapisserie s'ouvre sur une marche secrète. L'air sent la poussière et l'eau stagnante. Aurel hésite, cœur marteau, car ce passage porte les armoiries de sa mère. Est-ce une issue ou la gueule d'un piège dressé pour lui? Il s'enfonce dans l'escalier, et le bruit du palais meurt comme une mer lointaine. L'air est humide, presque doux, les gouttes tombent, cadence lente. Aurel tremble de fatigue, mais sa rage tient. Maël dit, « Nous tiendrons ici 1 minute. » Bastien s'agenouille, observe la pierre. Il y a une marque, la gravure brille sous la suie, un lys brisé. Aurel chuchote. Elle savait. Le silence se resserre, et la peur devient compagne. Un fil rouge court le long du mur, mince et obstiné. Bastien dit, ce signe guide ou égare. La lueur pâle d'un puits perce au fond, promesse fragile. Ce lys brisé annonce-t-il un asile, ou une mémoire prête à mordre? La pierre s'élargit en crypte, et la voix de Morgana descend comme une lame froide. Tout se plie à l'ordre, dit-elle, quelque part derrière les murs. Un cœur de pas obéit au rythme sec des hallebardes. Aurel serre la mâchoire. Sa peur devient nerf. Maël souffle, elle commande les passages. Bastien dit, alors elle a les clés et les oreilles. Une brise noire éteint 2 torches. L'obscurité impose sa loi, dense et assurée. Morgana rit sans chaleur, et le son reste prisonnier des voûtes. Une serrure claque au loin, promesse de chasse. Qui parle encore quand la pierre obéit déjà à sa reine de l'ombre? Le couloir se rétrécit et la marche devient prière. Bastien ralentit, pose la main sur l'épaule d'Aurel. « Ton nom n'est pas ton seul bouclier, dit-il. » Le souffle du jeune homme se calme. La pierre soin d'histoire que la cour a voulu propre. Ta mère a payé pour tenir la porte, dit Bastien, voix basse. Maël détourne les yeux, respect et doute mêlés. Une niche révèle un coffre gris, simple, sans phare. Le métal chante faiblement, comme un cœur fatigué. Ouvre, dit Bastien, mais choisis ce que tu crois. Aurel sent la balance entre sang et vérité. S'il ouvre ce coffre, sait-il seulement quel poids tombera sur lui? Le coffre s'ouvre sur un parchemin durci, cerclé d'un sceau fendu. L'encre mord la lumière. Aurel lit, et son visage se ferme comme une porte. La lignée ment, murmure-t-il. Le cœur bat plus vite que ses pas. Maël dit, alors on cesse de fuir. Bastien souffle, on choisit ou frapper. Le palais au-dessus bruisse, bête affamée. Aurel range le parchemin sous sa veste. Le froid devient clair. Nous irons à la salle des cartes, dit-il. La chasse change de peau, et la peur se fait lame. Quand ils jailliront de l'ombre, la nuit tiendra-t-elle devant leur décision neuve? La salle des cartes semble sûre, calme comme un ventre de pierre. Le feu bat parle en chuchotant. Aurel respire enfin. Maël ferme la porte et teste le verrou. Bastien écoute les murs, patient. Un pas doux approche, presque ami. Le conseiller Renaud arrive avec un sourire prudent. Renaud dit « Je viens pour aider ». Sa voix est claire, trop lisse. Il pose un paquet scellé dont sauvé du chaos. Éléanore manque et son absence vide la pièce. Aurel veut croire. Le parchemin trouvé pèse dans sa veste. Renaud,
évite son regard. Une fois, 2 fois. Maël fronce le front. Bastien dit « Pourquoi seul ?» Renaud répond « Les gardes sont fous. » Ses mains tremblent, mais pas ses yeux. Le vent glisse sous la porte, froid et piquant. Quel fil caché tire déjà sur cette paix fragile? La chaleur du brasier leur rend des couleurs. Aurel parle bas. Nous avons un passage. Renaud incline la tête avec respect. Je vous guiderai. Maël croise les bras, lourd de doute. Bastien montre le lys brisé gravé sur la carte. Ceci est la clé, dit-il. Renaud acquiesce trop vite, ses doigts effleurent un pli secret, puis se retire. Aurel dit « Je veux sauver les miens ». Sa voix tremble, mais reste claire. Renaud murmure « Je comprends la charge ». Le silence se remplit d'une confiance neuve, mince et tiède. Maël capte un clignement de Renaud, bref et nerveux. Le feu crache une étincelle qui meurt sur le bois. Quand il se lève, le regard de Renaud brille trop, que cache ce reflet poli. Ils avancent vers la galerie froide où la lune verse un lait dur. Renaud dit « Le peuple veut un nom propre ». Aurel serre la mâchoire. Il aura la justice. Renaud sourit sans joie. La justice accepte parfois un autre sang. Ces mots mordent. Bastien s'arrête, surpris. Maël touche sa garde. Prêt? Renaud marche comme un prêtre vers l'autel. Un royaume se sauve par la vérité nue, dit-il. Aurel répond sans mensonge, même si je tombe. Renaud incline le visage, miroir sombre d'Aurel. Leur croyance se heurte, calme et dure. Un courant d'air éteint 3 torches. La nuit applaudit en secret. Dans ce duel d'idées, quel cœur cédera le premier? La trahison tombe sans cri. Renaud ouvre le paquet et lance une poudre grise au brasier. La fumée emplit la salle, lourde et douce. Maël tousse, aveuglé. Bastien tire, Aurel en arrière. Renaud dit « Pardonne ». Sa dague frappe la carte, clouant le passage révélé. Des pas d'hommes masqués surgissent comme une marée. Aurel hurle « Pourquoi ?» Renaud répond « Pour l'ordre ». Le métal froisse l'air. Maël part un coup, trop tard pour la porte. Bastien reçoit un choc et tombe à genoux. Il masque en cercle, précis, glacé. Un capuchon s'abat sur Aurel, sombre et serré. La liberté a-t-elle quitté la pièce avec la dernière flamme? Le silence après la lutte sonne comme une cloche sourde. La fumée se dissipe par nappes. Aurel sent la corde à ses poignets. Bastien saigne au front, mais tient droit. Maël fixe Renaud avec une colère propre. Renaud dit le sang ment depuis longtemps. Son regard glisse vers l'ombre haute. Morgana apparaît, calme et froide. « Le royaume veut une mère, dit-elle. Le cœur d'Aurel se fend mais reste ferme. Il comprend le piège tissé depuis des années. Il choisit de vivre assez pour renverser le fil. Maël dit « On a encore des voix ». Bastien hoche la tête, grave. Quand la nuit ouvrira une brèche, leur choix deviendra-t-il la pointe qui blesse l'acte suivant? Le tumulte se tait, et la salle pue la braise morte. Le silence colle comme une toile humide. Aurel sent la corde, puis le vide en lui. Maël dit « Respire ». Sa voix est basse et sue. Bastien ferme les yeux, écoute le mur. La fumée trace des anneaux qui se brisent. Le souffle d'Aurel devient plus lent. Il revoit la poudre, le geste sec de Renaud. La trahison a un goût de cendre et de sel. Bastien dit « Rassemble les signes ». Aurel pense au lys brisé, au coffre, à la carte clouée. Le feu mourant laisse un froid plus clair. Dans l'ombre, une gravure répond à la lune. Un second sceau apparaît sous la suie.
Et si le plan n'était pas une fuite, mais une confession cachée? Une odeur de cire réveille un souvenir ancien. Le présent se plie, et la mémoire parle. La chambre est chaude, pleine de chuchots. Eleanor dit « Protège le nom ». Sa main tremble, pas son regard. Morgana répond « Le royaume exige une paix ». Ces mots glissent comme de l'eau noire. Renaud tient un registre, plume prête, souffle court. Un berceau grince, note faible et vive. Le fantôme d'Isolde passe, presque vivant, touche le drap. Le temps revient, lourd d'encre et de serments. Aurel comprend la permutation scellée par la nuit. Sa vie a commencé sous un échange de mer. Le seau brisé ne cache pas un chemin. Il montre la main qui a déplacé le sang. Le présent serre de nouveau sa proie. Aurel fixe Bastien, cœur tambour. « Tu savais ?» Sa voix coupe net. Bastien inspire, puis incline la tête. « Je savais qu'un voile couvrait ta naissance. » Le silence pèse plus que la corde. Maël recule d'un pas pour laisser l'air vivre. Le souffle d'Aurel devient dur, mais stable. Le mur envoie 3 battements, puis rien. « Alors ma mère a choisi l'ombre, dit-il. » Bastien répond. « Elle a choisi ton avenir. » Le doute devient un bord clair. Aurel voit la carte comme un miroir. La vérité n'efface pas le nom. Elle lui donne enfin une raison d'avancer. La porte s'ouvre, et Morgana entre comme une marée calme. Elle regarde la carte clouée, puis Aurel. « Le royaume a besoin d'un fil sans tache, dit-elle. Sa voix est claire et froide. Ta mère a menti pour survivre. Aurel répond. Et toi pour régner. Renaud reste près du feu, neutre comme un masque. Morgana avance, paume ouverte, sûre d'elle. Je rends l'ordre au peuple. Ces mots sont doux, durs au fond. Qui porte la faute sinon l'histoire? Le monde se trouble un instant, puis se fige. Aurel sent que l'ennemi n'est pas un seul visage. C'est la cour entière, le récit lui-même, et la peur des foules. Le silence revient, mais a changé de poids. Aurel ferme les yeux et laisse tomber la peur. Alors c'était la vérité depuis toujours, dit-il. Les mots restent simples, solides. Bastien pose la main sur son épaule. Une encre brève. Maël hoche la tête, prêt à suivre. Le froid n'est plus un ennemi. Il est une lame claire. Aurel accepte le vide et le remplit d'un but. Il ne fuira plus le mensonge des noms. Il prendra la lumière et la portera contre l'ombre. Le cœur bat lent, précis. Quand il se relèvera, ce ne sera plus pour survivre. Ce sera pour reprendre la nuit et tracer l'aube. Le couloir gronde d'un pas lointain, puis se tait, prêt à mordre. L'air porte l'odeur de nuit mouillée et de suie froide. Les torches clignotent comme des paupières nerveuses. Aurel écoute son cœur, marteau discret. Maël dit « 2 escouades, côté est ». Son souffle tranche court. Bastien resserre sa ceinture et lève le menton. « Reste près de moi, dit-il. » Une cloche morte résonne quelque part. Note sans fin. Le sol vibre, puis devient silence tendu. Des ombres s'étirent sous la porte de la grande salle. Renaud murmure. Dernier avertissement. Sa voix est trop calme. Aurel sent la peur, puis la laisse passer. La poignée tourne d'un degré sec et clair. Ce bruit décide tout, et la pièce retient son souffle. La porte cède, et la salle avale la lumière. Morgana se tient près du trône, calme comme la mer avant l'orage. « Assez de fuite, dit-elle, sa voix coupe net. Aurel avance d'un pas. Le peuple mérite la vérité. Les hallebardes grincent, demi-cercle d'acier. Renaud dit, la vérité sauve l'ordre, pas l'orgueil. Maël répond, l'ordre sans cœur broie des vies. Le tonnerre répond, puis s'effondre en pluie contre les vitraux. Ah, Bastien compte les positions, yeux rapides. À 3, chuchote-t-il. Les fers s'élèvent, souffle court, pieds ancrés.
Le premier choc approche, clair comme un éclair retenu. Quand la lame parlera, lequel de leur monde survivra au bruit? Le choc éclate. Métal contre métal, cri étouffé par la pluie. Aurel part, recule, puis revient, yeux brûlants. Maël ouvre un couloir et le referme aussitôt. Renaud frappe bas, précis, sans haine. Bastien voit l'angle mort et s'avance. « Garde-toi, dit-il. Sa voix reste douce. Une lame cherche le cœur d'Aurel. Bastien s'interpose, bras ouverts, geste simple. Le temps ralentit et le bruit devient coton. Le sang tombe en perles sombres sur la pierre claire. « Tiens la ligne, dit Bastien, avec un rire bref. Son corps plie, mais son regard reste fier. Aurel comprend le prix. La victoire réclamera toujours quelqu'un. Le brasier gémit et jette des étincelles comme des étoiles brisées. Morgana descend les marches, l'âme nue, robe sifflante. « Rends le nom, dit-elle. Je rends la peur, dit-il. Le sol luit sous la pluie, miroir de fer et de feu. Leurs épées se rencontrent, secs, profonds, sans cri. Renaud ferme l'arc du piège puis hésite. Maël bouscule la ligne et ouvre un souffle d'espace. La salle devient deux mondes, froid et chaud, nuit et braise. Tu régneras sur des ruines, dit Aurel. Je régnerai sur des vivants, dit-elle. Un pas, un pivot, une feinte claire. La décision tombe comme une hache et tout bascule. Le vacarme se retire et la pluie parle seule. Le brasier s'éteint, souffle après souffle. Aurel tient debout, tremblant, l'âme basse. Maël le rejoint, visage grave, main sûre. Renaud recule, masque fendu, regard fuyant. Morgana respire, dur, mais vacille d'un pas. « Ce n'est pas fini, dit-elle, voix râpeuse. Aurel répond « Non, mais je vois clair. » Le silence accepte ces mots et les garde. La pierre sent la cendre et l'aube mêlée. Bastien repose, perrude sur le front. Une rose tombée glisse dans l'eau noire. Si l'aube vient vraiment, quel prix réclamera-t-elle encore? Le vent se calme enfin, et le monde se fait lourd de silence. La pluie a cessé, ne laissant que l'écho des gouttes tombant dans la poussière. Les ombres sont longues, presque touchables. Aurel reste là, les yeux fixés sur la terre. La bataille a laissé son empreinte sur chaque pierre. Il inspire profondément, mais même l'air semble vide, comme une page encore non écrite. Maël s'approche, les mains couvertes de boue et de sueur, mais ses yeux sont pleins de reconnaissance. « Tu as pris ce que tu devais, » dit-il simplement. Aurel ne répond pas, il n'y a plus de mots. Ce qui est perdu ne reviendra jamais. Ses pensées flottent vers ceux qui ne reviendront pas. Le trône est là, solitaire, mais il n'apporte aucune joie. Ce vide, ce poids, tout a un prix, et il le connaît maintenant. Le vent souffle doucement, presque comme une caresse. Aurel ferme les yeux, la mémoire revenant en vague, des visages disparus, les éclats de la vérité qui lui ont été imposés. « Pourquoi ai-je fait ça ?» murmure-t-il, presque inaudible. Il se rappelle des moments de trahison, des promesses brisées, mais il se souvient aussi des visages d'espoir. Il ne les a pas laissés derrière, il les porte en lui. La douleur est forte, mais il ne peut pas se permettre de fuir. Le regard de Maël, fidèle et silencieux, lui rappelle qu'il n'est pas seul dans cette nouvelle guerre, celle de reconstruire ce qui a été détruit. Il respire profondément. Acceptera-t-il la paix maintenant qu'il connaît son prix? Un bruissement dans l'ombre. Maël tourne la tête et le silence se brise. Une silhouette émerge, faible mais présente. Bastien, presque irréel, s'approche lentement, son corps marqué par les cicatrices du passé. « Tu portes ce que je n'ai pu, dit-il, voix brisée mais pleine de force. » Aurel le regarde, un mélange de gratitude et de tristesse dans le regard. « Tu m'as montré comment tenir bon, dit-il, les mots tremblants mais sincères. » Bastien sourit doucement.
un sourire que seuls les guerriers fatigués peuvent comprendre. Ce que j'ai fait, c'était pour toi. Les échos de ces mots s'étendent dans l'air, et Aurel, tout à coup, se rend compte de ce qu'il a perdu et de ce qu'il doit maintenant protéger. Le vent frappe les rideaux, et les murmures du passé se mêlent au bruit du présent. Bastien regarde Aurel une dernière fois, puis il parle d'un ton paisible, mais empli de sagesse. « Souviens-toi toujours, dit-il, le poids de la couronne est une illusion si l'on ne sait pas où l'on pose ses pieds. » Le regard d'Aurel se fait plus clair, les mots de Bastien résonnant dans ses pensées comme une mélodie calme. Chaque leçon de son mentor semble se rassembler, comme des étoiles dans une nuit noire. « Tu porteras le royaume, » murmure Bastien, « mais ne laisse jamais ta lumière s'éteindre. » Aurel ferme les yeux un instant. Ces mots, simples mais pleins de sens, lui rappellent ce qu'il doit faire maintenant et ce qu'il ne doit jamais oublier. La paix est fragile, mais elle est là. Aurel marche parmi les ruines, les débris du passé. Le vent transporte des feuilles mortes, et il regarde autour de lui, son cœur allégé d'un fardeau. « C'est ce que je dois protéger, » murmure-t-il. Le trône reste en place, mais ce n'est plus un fardeau. Il touche l'arrière de sa main contre l'armure de Maël, une reconnaissance silencieuse. Le chemin est long, et il sait que des sacrifices viendront encore. Mais pour l'instant, il respire, libre, conscient de ce qu'il a perdu et de ce qu'il a retrouvé. « Nous avancerons, dit-il. » Et cette fois, il le dit avec conviction. Ce ne sera pas facile, mais il est prêt à faire face à ce qui vient. La fin du cycle est là, mais la renaissance commence. Le vent se lève doucement, soulevant la poussière des pierres. Le monde respire, comme si l'univers attendait un signe. Aurel reste là, immobile, observant les ruines. La bataille, le sang, les sacrifices, tout s'est tu. Il n'y a plus de cris, plus de guerre, seulement le vide des pertes. Les souvenirs, eux, restent ancrés dans l'air, les visages disparus. Le trône, sans âme. Le sol, marqué à jamais. Il ferme les yeux, un souffle lourd traverse ses lèvres. Le temps est suspendu, le calme, lourd de sens. Et dans ce silence, la question revient, silencieuse, mais cruellement présente. Était-ce vraiment nécessaire? Aurel prend une marche lente, sans destination précise, ses pieds écrasent les débris du passé. L'ombre de ce qu'il a été le suit, mais il ne s'arrête pas. Chaque pas semble plus lourd que le précédent, mais il avance. La pluie a cessé, le ciel se dégage, la terre, elle est toujours marquée. Il laisse derrière lui le poids de la couronne, l'écho des souffrances passées. Maël marche à ses côtés, silencieux mais fidèle. « C'est un nouveau début, » murmure Maël, mais sa voix semble douce, presque incertaine. Aurel hoche lentement la tête, mais il sait que le chemin reste incertain. Pourtant, il fait un choix. « On avance, » dit-il sans hésiter, les yeux fixés sur l'horizon. Un bruit léger attire son attention. Il se tourne et voit une figure au loin. Bastien, l'air fatigué mais immuable, marche lentement vers lui. « Tu as fait ton choix, » dit Bastien. « Et tu n'es pas seul ?» La voix d'Aurel tremble. Un instant. « J'ai perdu beaucoup, mais je crois avoir trouvé quelque chose de plus grand. » Il regarde Bastien, un sourire discret sur ses lèvres. Bastien sourit à son tour. Un sourire de fierté, d'acceptation. « Tu as vu la vérité maintenant, » dit-il. « Ne la laisse jamais te quitter. » Aurel incline la tête, touché. « Merci, Bastien, » murmure-t-il. Le vent souffle, apportant un calme inattendu. Le monde reprend son rythme, lentement mais sûrement. Des silhouettes apparaissent au loin. De nouveaux visages, des gens qui marchent dans une direction différente.
Les cicatrices du passé se guérissent à leur manière. Le soleil brille plus fort à chaque heure qui passe. Aurel regarde la vie qui reprend son cours. Un léger sourire sur ses lèvres. On a gagné une chance, dit-il, plus pour lui-même que pour les autres. Les bruits de la ville renaissante se mélangent aux chants des oiseaux. Il est prêt à prendre sa place, mais d'une manière nouvelle. Un soupir s'échappe de ses lèvres, et il se tourne, suivant la lumière qui l'appelle. Aurel s'arrête un instant. Il se retourne et regarde les ruines derrière lui, l'endroit où tout a commencé. La vérité ne peut jamais être possédée, dit-il, presque un murmure, mais suffisant pour changer tout autour de lui. Il inspire profondément, sentant le poids de ses mots, et puis il se tourne vers l'avenir. La lumière devient plus forte, et le monde autour de lui semble respirer de nouveau. Tout est calme, tout est prêt pour ce qui viendra. Ce n'est que le début, dit-il presque à lui-même, alors que le ciel s'éclaircit au loin.